Hatüo All India Radio Station Kohima, tenapu ngaolan pung jai phanang. Wangne kenglan jai tamnang. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton-e Police Modernize ne menglak wongpong jeng me ngao tam. Nagaland-e World TB Day ngao me teman-e TB meiwün kümpu oklak pha me phane yahpu ngoh. Üne Centre-e National Pension System mei ngailak jingne üte semlak jute phalak committee lingkelak. Ngaolan khoiya pha tamnang. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton-e Police Modernize ne menglak jingne investigation hei ngaokhüm wanglam jontinglak jingne khakshupu investment wongpong jeng me ngao tam. Menyih Kohima PHQ me Nagaland Police Senior Officers hei Unit Commanders Meeting cum Crime Conference ngohpu me Patton-e ngaoyangki. Nagaland Police-a wang 1968 me kahta 1000 ngohpu mepu wang 2023 me 26,000 tokte ngaipu shingtamyange Patton-e ipu-a, department efficiency mei ngailak yonge wongpong, tüopa police force reorganize ne mengyange nyishe lingyepu oklak. Tüo kaiye manpower hei resources shemei she üne yonge jonpu oklak. Patton State Home Minister ne ngohpu i tampu-a, infrastructure me shemei she ngaipu ütam me logistics, forensic science laboratory hei CCTV kihpu police station lan me ahngpu ngohnang. Pajeiye investigation jing quality hei yonge meiye kantinge lanshe linglak wongpong i tam. Üne hatüo jingne pajei ipu-a, khakshupu training hei logistic and equipments me investment linglak wongpong ne mengnang. Patton-e yelakpe cyber crimes, law lampu, phongshan yeshupe lingpu, cyber security mengpu hei drug trafficking kihpu shangshih yah linglak wongpong i tam. Police personnel-a department jing mükheina üne yantamlak hei security ülam me kahtalan jingne pheipu yapulan ngohnang she i tamyange Home Minister mongte yemeipu teipu i tampu-a, police personnel ma-apu lan-e yu yejikema drugs hahyange kahtalan shongme department jing min mengpu ngeyangki. Patton-e tei ngao pha tampu-a, hatüo kihpu ütang yeshupe lingpu yejikema personnel lan-e wanglam ümeng jonpu te kantinge wongnange leiyahlak üne khakshupu shaishai pha tamlak. Nagaland-e menyih World TB Day ngao me teman-e TB meiwünpu oklak phang me phane yahpu ngohyangki. State level function-a Kohima me ngoh tüome yinjengpa ne Commissioner and Secretary Kikheto Sema peiyangki. Tüopa taitam me ngaoyange Kikheto ipu-a, wangpeng leppe World Tuberculosis Day-a Tepvalley 24 me ngohyange, pümtangta khongtap hei phongshan yemeipe mengpu jeng kahtalante ngaolan shingtamlak jingne, üne kahta kahtoknyulan she TB ja ngaipu laktamlak yaphan yahlak jingne ngohnang. Pajei kahtalante TB te heng hokpu me jing üjapyange yoi nying te nyishe phan phapu üla ne linglak yoppe tonge tam. Kikheto ipu-a, TB-a kahtoknyu jing lilak tak shemengpupa ja ngohnang. Üne kahtoknyulan shepu-a TB te hokyongpu, wang 2000 me wangpu-a million 606 üyan yantampu ngohnang. Hüke ngohyapoi pajei i tampu-a, COVID-19 lemnyu tak ngaipu-a TB te heng hokpu me, wangpeng yonge oke shaote kemmepu yatte ye. Üne wang 2021 me TB me lipu sheyong she ngaipu ngohnang. Pajei pao i tampu-a, TB lan she meiwün kümlak jingne kahtoknyu nopu SDG target wang 2030 fix ne meng. Hüpoi India wangpeng 5 shaotan te wang 2025 me peiye TB meiwün kümlak jingne jingpu-a Prime Minister Narendra Modi-a Delhi End TB Summit wang 2018 me nyikpu phayangki. Tüopa campaign-a ükhunge linglak ja jingne nyikyange, takpa te jampu phalak wongpong hei TB yenangpe India ngailak jingne shüpsha lingpu holistic care jingne nyikyangki. Hatüo jeng me, Kikheto ipu-a, National Strategic Plan phei sheyange State Strategic Plan-e Nagaland me TB-a wangha 2025 me peiye meiwün lak jingne draft ne meng. Paje i tampu-a Centre-e Nikshay Mitra campaign hei Pradhan Mantri TB Mukt Abhiyan ngaiyange monge teipu lan hei donors lante toinan-e shangpongpu takpalante pawe jamyange nutritional jampu phalak-e tam. Tamme TB takpu sheyongpu lan-a toinanpulan ngohnang she-e tam. Prime Minister Narendra Modi-a menyih Varanasi me World Tuberculosis Day taitam me Rudraksh Convention Centre me One World TB Summit me ngaoyangki. Tapa summit-a Ministry of Health and Family Welfare hei Stop TB Partnership kaiye moishapyangki. Summit me ngaoyange Prime Minister ipu-a kahtoknyulan she henge hokpu TB me India toishao üla lingpu ma yahpu ngohnang. Paje i tampu-a kahtalan wongnange meitam yahpu phei jamme sokali-a yelakpa wongpha lingpu-a kahmük me TB takpalan kome yipu ngohnang. TB te henge hokpu me okpu jeng ngaoyange Modi i tampu-a tenyih TB treatment me jonpu tawai üpong tetat ta India me lingpu ngohnang. Paje ipu-a labs ngohpu shepong she ngainang, üne takpalan-a Ayushman Bharat scheme eppu phang me peinang. Prime Minister i tampu-a lamme lampu scheme phang me TB takpalan lakh 75 jing account te ngin crore 2070-e shon tamyangki. Centre Finance Secretary jing chairmanship phang me National Pension System mei ngailak jingne üte sempu juteih phalak jingne committee ja linglak jai tamnang. Lok Sabha me Finance Bill wangha 2023 powante Finance Minister Nirmala Sitharaman-e i tampu-a ma apu representations taopu me National Pension System mei linglak wongpong jeng ngohyangki. Nyuma ipu-a committee ja-e pensions jeng te leikelak üne fiscal prudence phawante employees jing wongpong ne mengpu ngaolan approach ja angkelak. All India Radio Station mepu ngaolan yelakpe pha tamnang. Numan-e ünyu hatüo ngaolan-a News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Union Home Minister Amit Shah i tampu-a states agencies she kahtalan pa me shemei she shüpshapu jamme lingpu hei teijem pongpu-a India hei India me drug trafficking yemeipu meiwülak jingne jamkelak. Menyih Bengaluru me Regional Conference on Drug Trafficking hei National Security me ngaoyange Union Home Minister i tampu-a drugs te henge hokpu-a moilan-e po lingpu ja ne menglak wongpong, tüome nok lili üne nyulom palom lili-a sokali hei iman jing agencies lan phei shaiye jamyange wangha 2027 me peiye Indian khongtap drug yenangpe linglak wongpong. Centre ipu-a wangpeng ma apu jingne kahmük jing states lan shepu me fertilizers taopu yelakpe mu mei ngohnang. Menyih Lok Sabha me tongpu ja te nyanne janne yipu ja me Union Minister Dr. Mansukh Mandaviya i tampu-a sha-a contingency plan lili jingne wongpong ne mengpu yenang. Paje ipu-a state sokalilan-e black marketing hei yoi nyi ja jingne lingpu kahtalan te henge Essential Commodities Act jing ngaokham kih-e action yahlak wong ngohnang. Ülaopa tongpu te janne yipu me Dr. Mandaviya ipu-a chemicals tangme monghümpu kom yelak jingne sokali-e Paramparagat Krishi Vikas PKVY kaiye organic fertilizers jonyange organic farming linglak ngaipu ngohnang. Union Minister ipu-a kahmük jing ma apu state jing kahampalan te PKVY phang me wangpeng lüm jingne hectare ja te ngin 51,000 jampu ngin phanang, tamwang me wangpeng lüm jingne hectare te 31,000 kahampalan te DBT me on farm hei off farm organic input jingne tingkake pha tamnang. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, ngoikelak nyih lan jingne waiwang jeng ngaolan pha tamnang. NSDMA mepu press ngaolan ja me i tampu-a state me 26 khei 27 nyih me üwei hipak me wangphom pangpu phei wai üyong pe kaipu hei yonge kaipu ngailak ngohnang. Peren, Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung, Mon hei Longleng me wangphih langpu phei wangkongpu, üne wangyang leipu ngailak kih-e ngohnang. Hatüo hipak mong me state jing temperature sheshuipu hei sheyongpu-a 2 degree Celsius hei 8 degree Celsius pa me ngohkelak. NSDMA kahtalante hatüo hipak mong me hanghe ümeng ngaipu tilak jingne kantingpu linglak itamnang. Ünyo District Disaster Management Authority hei ülao line department lan shepu te natural calamities kaiye ngaipu emergencies lili te omlak, üne waikeipu hipak me kahta üyin hei mot yalak jingne teita ngohlak yoppe tonge tamnang. Deputy Commissioner Tuensang Nokcha Sasi-a menyih yinjengpa ne peiyange Jongsen Village jao eppe tam. Tapa taitam me ngaoyange pajaiya chingshao jing üpupa Jongsen nyipa te Jongsen jing aklak jingne kahtok jampu phapu te minyong pha tam. Nokcha Sasi itampu-a jing üla lili-e infrastructure hei jalonpu me shaoshi pongnang. Hüpoi taopa shüpshapu hei mong ja ne sheyange lingpu kaiye oknang. Paje Village Council members lante Nagaland Village Council Act 1978 me ngohpu kih-e jing linglak üne shemeipupa infrastructure ja jingne temlak itam. Yinjengpa jempulante monghümlak itampu-a department-e chingshao jalolak me jamlak jingne hipak leppe temyange ngohnang. Ministry of Youth Affairs and Sports wang me Nehru Yuva Kendra Sangathan, NYKS-e Longleng District Administration hei Yangli College phei taishin wongpu me menyih nyih ja mega event Yuva Utsav moisapyangki. Tapa taitam me special guest ne ngaoyange Sub Divisional Officer Civil Drongtipa Tongpi Sangtam-e tangshimlante skill development jingne opne mengyange central le state sokali lan-e ngaipu lam lampu scheme ngaolan pha tam. State Bank of India, Longleng hei District AIDS Prevention Control Unit-e tapa taitam ngohpu hipak me yoiyoi jing stall epyangki. Tapa taitam me lam lam me weipu me poetry, painting, declamation, photography hei cultural presentation kihpu sheyange ngohyangki. Special guest-e okpulante hüngao pha tam, üne okpulan-a state hei national level me meitam yahlak jingne hipak ümei pha tamlak itamyangki. Ngaolan shosha me kümne kengyu ja me pha tamnang. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton-e police modernize ne menglak wongpong jeng me ngaolan itam. Nagaland-e World TB Day ngaomük, teman-e TB meiwün kümpu oklak phang me phan yahpu ngohyangki. Üne Centre National Pension System mei ngailak jingne üte sempu juteih phalak committee lingkelak. Tenappu ngaolan hame shonnang.